Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão husu ba PNTL atu kaptura tiha sidadaun ne'ebé kalan halo asaltu ba motorista sira hodi hadau telemóvel. Asuntu ne'e hato'o husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, kinta-feira, loron 27 fulan Jullu tinan 2023, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, Dili. Xanana Gusmão husu ba Polísia Nasionál Timor-Leste no Ministériu Interiór atu haree sidadaun sira ne'ebé kalan asaltu motorista no hadau telemóvel iha fatin sidade Dili, kaer sira depois hatama ba kadeia, nune'e sidade Dili bele iha pás no seguru. Ha'u bolu atensaun ba polísia, bolu atensaun ba Ministru Interiór, hodi haree ba ida-ne'e, haree took iha ne'ebé mak akontese, iha ne'ebé mak akontese, hodi kaer ema sira-ne'e hatama iha kadeia, para ita bele iha pás no sosegu. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.